La derivada de una constante es cero. Por definición, la constante no cambia su valor, la razón de cambio es igual a cero. La derivada de una variable de exponente n, donde n pertenece a los números reales, es igual al producto del exponente por la variable, elevada al exponente disminuido en la unidad. Ejemplo 1. Derivada de una variable. f de x es igual a 3 por x al cuadrado. Multiplicamos el exponente que es 2 por la variable que es 3, igual a 6. En el exponente, 2 menos 1 igual a 1. En álgebra ya no se escribe el 1. La derivada es f' de x es igual a 6x. Ejemplo 2. La derivada de 5x cúbica. 3 por 5 igual a 15. 3 menos 1 igual a 2. La derivada es f' de x igual a 15x cuadrada. Ejemplo 3. f de x es igual a x a la menos 2. Multiplicamos menos 2 por 1 igual a menos 2. Menos 2 del exponente, menos 1, igual a menos 3. La derivada es f' de x igual a menos 2 por x a la menos 3. Ejemplo 4. f de x es igual a x a la menos 1 medio. Multiplicamos menos 1 medio por 1, igual a menos 1 medio. Restamos 1 a menos 1 medio, en un entero hay 2 medios, entonces, a menos 1 medio le restamos 2 medios, igual a menos 3 medios. La derivada es f' de x igual a menos 1 medio por x a la menos 3 medios. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. Ejemplo. Encuentre la derivada de f de x igual a 2x cúbica por menos 3x cuadrada más 4x más 1. Hacemos las derivadas de cada uno de los elementos del polinomio. Primero. 3 por 2 igual a 6, 3 menos 1 igual a 2. 6x al cuadrado. Segundo. 2 por menos 3 igual a menos 6, 2 menos 1 igual a 1. Menos 6x. Tercero. 1 por 4 igual a 4. 1 menos 1 igual a 0, ya no se escribe x. 4. Cuarto. La derivada de una constante es igual a 0. 1 es una constante. Ya no se escribe. La derivada es f' de x es igual a 6x cuadrada, menos 6x, más 4. La derivada de un producto es igual al primer factor por la derivada del segundo factor, más el segundo factor por la derivada del primer factor. Ejemplo. f de x es igual a x cúbica menos 1 por 7x menos 5. El primer factor es x cúbica menos 1. El segundo factor es 7x menos 5. La derivada del primer factor es 3x cuadrada. La derivada del segundo factor es 7. El primer factor, por la derivada del segundo factor, más el segundo factor, por la derivada del primer factor. Resolvemos. Simplificamos. La derivada es 28x cúbica, menos 15x cuadrada, menos 7x. Ejemplo 2 sobre la derivada de un producto. G de x es igual a x menos 2 por x cuadrada más 2x más 4. El primer factor es x menos 2. El segundo factor es x cuadrada más 2x más 4. La derivada del primer factor es 1.
La derivada del segundo factor es 2x más 2. El primer factor, por la derivada del segundo factor, más el segundo factor, por la derivada del primer factor. Resolvemos. Simplificamos. La derivada es 3x cuadrada, derivada de un cociente, es igual al denominador por la derivada del numerador menos el numerador por la derivada del denominador. Todo ello dividido por el cuadrado del denominador. Ejemplo. Encuentre f' de x si f de x es igual a 2x cuadrada menos 3 entre 5x más 1. El denominador es igual a 5x más 1. El numerador es igual a 2x cuadrada menos 3. La derivada del denominador es igual a 5. La derivada del numerador es igual a 4x. El denominador, por la derivada del numerador, menos el numerador, por la derivada del denominador. Todo ello entre el denominador al cuadrado. Resolvemos. Simplificamos. La derivada es f' de x es igual a 10x cuadrada más 4x, más 15, entre 5x más 1, al cuadrado. Ejemplo 2 sobre la derivada de un cociente. Encuentre la derivada de f de x igual a 3x más 2 entre x menos 2. El denominador es igual a x menos 2. El numerador es igual a 3x más 2. La derivada del denominador es igual a 1. La derivada del numerador es igual a 3. El denominador, por la derivada del numerador, menos el numerador, por la derivada del denominador. Todo ello entre el denominador al cuadrado. Resolvemos. Simplificamos. La derivada es f' de x es igual a menos 8 entre x menos 2 al cuadrado.